E zordi ti ena de aplikasion pou demann zel bann regulations lor vaksin. Enn premie finn loze an zin lane dernie, right, par enn group ansegnan e paran, e enn deziem finn loze sa lane la mem, semenn dernie, sa li konsern bann manm Air Mauritius Cabin Crew Association. Zafer aplikasion Air Mauritius Cabin Crew Association pe revini le 2 me. Par kont, lafer Jean and Others, ki ena nou kamarad Bruno, ena plizier paran, ena plizier ansegnan, sa pe vini le 9 me. Setadir gouvernman so stand, gouvernman pe soulev tou kalite bann obzeksion preliminer, pe adopte enn teknik dilatwar pou, kouma dir, lakour pran plis letan pou ekout sa zafer la. Sa de aplikasion la, de aplikasion inportan. De aplikasion ki konsern drwa konstitisionel bann sitwayin. Eski enn gouvernman kapav fors so bann sitwayin pou pran enn vaksin ki pa enn vaksin, ki enn vaksin ankor dan enn leta preliminer? Sa vaksin la, ziska ler pa finn ena enn konfirmasion konsernan so efikasite. Par kont, finn ena bann konsekans a kour term e a long term. E finn ena osi bann konsekans bien, bien grav. Boukou dimoun finn fer vaksin, finn tom malad, boukou dimoun finn fer vaksin, finn mor. La, gouvernman pe rod inpoz vaksin lor bann zanfan. Ena bann personn finn fer vaksin, finn paralize. Pena okenn survey, pena okenn politik de transparans konsernan vaksin, konsernan lefe bann vaksin, a kour term, a long term, komie viktim vaksin finn fer. Dimoun finn fer vaksin, zot finn tom malad, zot finn desede. Dimoun finn fer vaksin, finn kontaminn bann lezot dimoun. Fer vaksin, pa fer vaksin, li parey. Li enn kestion de swa. Si dimoun anvi fer vaksin, donn zot le swa. E si dimoun pa anvi fer vaksin, donn zot osi le swa. Parski dan Moris, ena enn konstitision ekrit, ena drwa a lavi prive. Drwa a lavi prive, se enn drwa konstitisionel gras a konba enn sitwayin ki finn desede, apel Raja Madeo. Li finn al ziska Nasion Zini pou etablir ki Morisien ena dignite, Morisien ena drwa a lavi prive. Si nou ena drwa a lavi prive, si enn gouvernman pa gagn drwa obliz so bann sitwayin donn lanprint pou met dan enn kart idantite, eski gouvernman kapav inpoz lor sitwayin enn vaksin? Nou pe dir tou sa bann regleman ki'nn fer by way of trial and error, tousala zot plas se dan poubel. Nou pe dir ki gouvernman pa gagn drwa inpoz lor sitwayin e inpoz lor zanfan vaksin obligatwar. Pe servi tou kalite sistem santaz. Ena plas pe dir bann dimoun zot pou perdi zot travay, zot pa pou gagn akse lor zot plas travay si zot pa'nn fer vaksin. Ena plas pe obliz zot pran leave without pay. Ena plas pe dir si zot pa'nn fer vaksin, li amount to insubordination e pe pran mezir disipliner, pe mem lisansie. Tou sa bann desizion la, se bann desizion arbitrer. Gouvernman bizin respekte drwa fondamantal bann sitwayin. E osi, nou bizin, kouma dir, pli less stringent, pli relax kan li sazi bann konplint konstitisionel. Ena tro boukou prosedir, tro boukou obzeksion preliminer ki zot pe souleve. Bann pei, bann gran demokrasi kouma Lenn, kouma Lamerik, lakour finn deza deklare ki sa kalite vaksin la, sa bann inpozision la, sa obligasion pou fer vaksin, li antikonstitisionel. Ki li dan Lamerik, ki dan Lenn. Lenn pena bann gran gran prosedir. Ou kone Lenn, kouma lakour finn donn enn deklarasion, ti pe anpes bann marsan bazar vande bann legim, fri, si zot pa'nn fer vaksin. Marsan finn ekrir enn let a Lakour Siprem de Lenn e sef ziz Lakour Siprem indienn finn rann enn zizman. Pena gran gran prosedir. Ou kone kan li sazi bann drwa fondamantal de lindividi, bizin kapav ekout aplikasion dan le pli bref dele. Si loz aplikasion zordi, bizin kapav ekout aplikasion demin. Parski sa obligasion ki gouvernman pe inpoze la, li enn obligasion antikonstitisionel. Nou gagn bann ranvwa dan enn mwa, nou gagn bann ranvwa dan 3 semenn, 4 semenn, sak fwa. Poz noumem lakestion, antretan, ki arive? Antretan, se linzistis ki okip leterin, se boukou dimoun ki pe perdi zot travay. E donk, li inportan, mem si Lakour Siprem pena enn divizion konstitisionel pou ekout bann aplikasion de fason irzant, Lakour Siprem bizin organiz so prosedir sak fwa ki ena bann konplint de violasion de drwa imin. Bizin kapav ekout bann aplikasion dan pli bref dele. Li pa lozik ki nou met enn aplikasion lane dernie e ziska ler pe ankor pran letan pou aplikasion la vinn in shape. Mo gagn letan fini fer enn aplikasion special leave, konsey prive kapav fini donn mwa enn hearing, me Lakour Siprem pe vini mem avek so bann dele. Li irzan kan li sazi violasion de drwa imin e osi bann aplikasion pou kosion, ki Lakour organiz so sistem dan enn fason ki ekout sa bann konplint la pli vit ki posib. Mo kamarad Bruno, ena Julie, ena bann lezot ki pou adres zot kelke mo, sirtou konsernan sa bann aplikasion ki finn mete lakour la e sa obligasion ki gouvernman pe inpoze. Gouvernman finn revot bann regulation, pe dir pe restrenn akse o piblik ki pa vaksine a bann lezot servis. Bann servis de baz, par exanp, pou al tay seve, par exanp, pou al gym, par exanp, pou al food court, par exanp, pou al restoran. Se enn desizion arbitrer, se enn desizion antikonstitisionel. Mersi. Bruno Lorette, peut-être un petit commentaire sur la situation. Bonzour. Donk, kouma zot pe trouve, depi enn an, nou pe lager konsernan le vaksin obligatwar degize ki gouvernman pe rod inpoze. Gouvernman pe trouv tou so mwayin pou inpoz indirekteman bann vaksin a bann sitwayin morisien. Depi enn an nou pe lager, depi enn an, konbien dimoun pe mor, bann dimoun ki pe fer vaksin ki pe desede, bann dimoun ki'nn fer vaksin ki pe vinn andikape, bann dimoun ki fer vaksin ki pe gagn tronboz, e bann dimoun ki'nn fer vaksin ki pe gagn Covid. Mwa, Bruno Lorette, mo pa'nn fer vaksin, e mo pa ankor gagn Covid, e mo pa pou fer vaksin la osi. Donk, li inportan ki dimoun konpran. Tou dimoun ki'nn fer vaksin, inn gagn Covid. Mwa, Bruno Lorette, mo pa'nn fer vaksin e mo pa ankor gagn li. Donk, dimoun reflesi, konbien dimoun pe mor, konbien dimoun pe al dan ICU, konbien fami pe vinn orfelin, konbien zanfan pe grandi koumsa mem, e konbien dimoun inn perdi zot reveni parski zot vinn andikape akoz sa gouvernman la. Nou'nn trouve ki depi enn an, ki vedir lasante morisien, lavi morisien pena linportans pou sa gouvernman la. Seki inportan, se lobbying bann big pharma. Parski kan ou sazi de lavi, de lasante ou sitwayin, ou pran bann desizion rapid. Non, a sak fwa kan nou bizin prezant ankour, nou trouv bann regulation ki vini. A sak fwa nou prezant ankour, nou trouv bann regulation ki vini. Ok? Pa konferans sa, frer. Enn pwin de pres, se pa enn konferans. Ena enn diferans ant pwin de pres e konferans. Mo dakor ar ou. Ena enn diferans ladan. Ok? Parski ena bann lezot dimoun osi fer li. Nou pou fer li la. Pena problem. Nou pe termine, nou pou fer li, nou pou ale la. Ok? Mersi. Mersi, nou apel li, nou pou ale la. Donk, la, si ou trouve reprezay la, li vini. Ankor enn kou, mo poz lakestion, eski lazistis indepandan? Mo dir ou non. Tan ki ena enn sef ziz ki donn so asint lor enn lalwa, gouvernman ranplas enn prezidan, lazistis, li pa pou indepandan. Mersi boukou.